Hello and welcome back to the channel. This is your short guru and I hope you all are doing well. Pinjila bangso video cengje prang ison alam baklar bonsena. Bangso video lake lamar dalam kelang dun selet bugali. Lapen kombane artis aphan kapen rem bugali. Jongsin angli lamar dalam karyuisi ke bang protang ke I am sorry. Bangso alam marjan lake juta aron ke peklang bon. Hulu dak masabso ke dam de kok lasi halahu je tanam je phan bonta ingne ging pen. Lasi tumpini bangso video pen bihu attack. Hulu bangso alam marjan lam se tum je tanam je. Lapen hulu bangso alam marjan long kidu karbi alun karbi bihu song po. Hulu bangso alam marjan tum pini bangso video pen je tanam na. Nili labang solu na pan ipong poni chut kali abatay batay lokela. Jong si metang ake metang jutang panle kachirap tu tang lo putang te kelang pamidu nang je bangke ake nang so. La sopen na join si rewind button is compulsory. Well, nere lo sotkuru la sineman puro gaita nang itu palam te apuru. First of all, Bihu attack is a big step. Assam, Bihu, Army attack, Bollywood, Kalbi culture and also Karbi actors. This is not a small dreams. I respect the effort, the skill and their intention. Showing Assam Karbi Hachakekan on a national platform. It is a pride for all of us. Bonta jirpolo pen jirpiatum big platform means big responsibility. Copyright dokok lo kaya mat ke tangka pan matapon verdang nelo lesi lunar juta. Aduna long ke hachake kan chikedu hachake kan potang te karbitum ke traditional dance binak alun potang te traditional song po luna bang ke jume senlo. Aklongan ta le lablo thang pudunjia thaya velo bonta ingbob derla bihu a chengar kinang ke klang lapen bihol nu long ke hanga sarlang asinang ke klang pen ke nida timat ha dinglo bohak bihu tong ke lang ma karbi festival si ke lang lo I'm still confused hacha ke kan pen bihu ta chethan sai jibon hacha ke kana bang ta ne kupisi bihu a chenglong kan dun warelo Bihu bang ta nita chine dalo kandun wala na puji ba kacerap la pen ka bacerap puta penangalong ke messenger son bonta la dag bang ke kabor inang na la son si henbo pen ar chusang pen lam de person bihu la pen hacha ke kan amethang adem long ke mesen bonta marjing ke pachelai ke mo phitlo non ke ahok pet lam dithan namlo na hacha ke kan ke isi background music kali it's an identity karbia jutang long hacha ke kan ke methanga te odo methanga merdong prakso do methang ronga je do lapen amethang a oda dur do bihuta bang methanga cheng do bang methanga pepa do bang methang a chorus do bang methang a oda dur do la hinita isiget puketum pudangon hinita breakdown. When Hachakekan is mixed with the Bihu dolls without explanation, the message goes wrong. Especially to the people outside Assam, Karbi Anglo. Alang tum mathata hai, Hachakekan ta Bihu son loop, bonta lake chokche. Labangso alama jan long ke Karbi actors tum do pick. Crosswell timung, Gotom ingti. Crosswell timung asang ho bang ke hake cheng na chithang klong banglo. Labang so alun ke alang litin tame arju long pota hai. Tang te people hala sud pen lang tum do enjoy. Ke paklang puta mesena son se paklang ponang ji. Athe lamarjan penta penang anatum ke kacharli ponatum do. Unity in diversity le jong se ke paklang ji ening hang lo pro tang te mesen lo. That's a beautiful thoughts. Bonta unity potang te hininya jutang ta pacherap nang ji puge kali. Unity potang te klemra pet dora pet nang ji puapan. Mesen asai bang ke hacha ke kan kaprek bihu kaprek. Kali potang te transition bi ko anu te mesen po.
non nili kan ye pon thuja lambang itum ka duk kavis tame arju pameta labang ke composer lo pen lyricist atum phan labang so ha cha ke kan alun long ale lyricist do Ram Singh Ingti Rumir Ingti kathar Kam Singh Ingti nangli tum thek pik luta hai nangli tum akai nangli tum ke claim ke dam sining bethiru tik an peduna bonta hula so long sinang tum responsible ta the dong lo Jongsi hacha ke kan ke paklang pon lo pulutang te bangso hacha ke kan phan RDP pon pe metha athe lage ko pinelon je rason kali ajat pele pachingui ajat pele pajirmita choklo ko kali lapen anparta India kang the pe muni tup se ke langji chok pik nangji po phan kali bonta mesen nangji ahok pet se paklang do nangji Jongsi lai hu culture lai hu tradition le kaprek paklang don rong potang te momota la pusi do kokpo lai hu hormu ke a film jut chidon tami po phan kali puthot pachini thu le thotlo bihu attack la bangso alamajan ke kachi theng shot mate kachi attack shot la pu alamajan kali la penan parta noni la bangso video penani tom phan lamajan lamna than shot la puta kali it's also my feedback for the video. We want Assamese cinema to grow. We want Kalbi culture to be seen. And I want all of this done correctly. Naitum kroy krishita me comment pinot chethana chebong nang ni. Jongsi chinki jethan lo potang te ajara sonda chunpo. Until next video, culture first, cinema next. That's all for today. I hope you guys enjoy it.